Felly, rydyn ni nawr yn gwybod sut i rannu gan ddefnyddio linell rhif, ond weithiau dydy'r rhifau ddim yn rhannu yn berffaith. Enghraifft, os ydw i'n edrych ar 21 rhannu gyda 4. Rydyn ni'n gwybod ein bod ni'n gwneud linell rhif i ddechrau, sydd yn dechrau ar 0 a sydd yn gorffen ar 21. Rydw i'n cyfri fesul 4. Felly, gyda'n gilydd, 4, 8, 12, 16, 20. Nawr, os ydw i'n parhau i gyfri fesul 4, fyddai wedi cyrraedd 24. Ond mae angen i mi stopio ar 21. Felly, os ydw i wedi cyrraedd 20, ond rydw i angen mynd i 21, rydw i angen 1 ychwanegol. A rydw i'n aml iawn yn gofyn wrth plant yn y dosbarth i wneud y gweddill yna mewn lliw gwahanol. Nawr, nhw'n ni weld sawl cam o 4 rydyn ni wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5. Lle mae gen i 5 cam cyfa ac 1 yn weddill. Lle gweddill G1. Ni edrych ar un enghraifft arall. Tro hyn, rydyn ni'n mynd i edrych ar y swm 26 rhannu gyda 5. Rydyn creu linell rhif, dechrau ar 0, gorffen ar 26. Cyfri fesul 5, gyda'n gilydd. 5, 10, 15, 20, 25. Nawr, os ydw i'n gwneud 5 arall, fyddai'n cyrraedd 30, ond mae hwnna'n ormot, a rydw i angen stopio ar 26. Rydw i wedi cyrraedd 25, rydw i angen 1 arall i gyrraedd 26. Felly, gadewch ni weld sawl cam o 5 rydyn ni wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5. A mae gen i gweddill o 1. Ond dydy'r gweddill ddim bob tro yn 1. Felly, nhw'n ni edrych ar un enghraifft arall. Tro hyn, nhw'n ni wneud 26 rhannu gyda 4. Felly, rydw i'n dechrau drwy wneud linell rhif, dechrau ar 0, gorffen ar 26. Rydyn ni'n cyfri fesul 4, lle 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Os dwi'n mynd 4 arall wedi cyrraedd 28, mae hwn yn ormot. Rydw i eisiau stopio ar 26. Rydw i wedi cyrraedd 24, rydw i eisiau cyrraedd 26, felly mae angen 2 gam o 1 yn fan yna. Lle +1 a +1 yn fan yna hefyd. Felly, gadewch ni weld sawl cam o 4 rydyn ni wedi gymryd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gweddill o 1, 2 gam. Yn yr assignments, rydyn ni wedi gosod cwestiynau mwyn i chi ymarfer yr sgil yma. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, gofynnwch wrth eich athrawon. Pob lwc, cofiwch iddo fel barhau, rydych chi'n wych.